Bo zaga wo tini phuaing yo chung phaisouhphai phi ha. Bo ong ha Borsora High School ni KGBV girl hostel. Khe bo hostel wo skang phuh wo je samung hamya khe tangmo, abo no nai ye bo zaga rao taoh hing bo plaster khe phehmo. Bo zaga rao no pah bukhaoh ye snam ya khe chung le mani mai ya hing ye salai ha. Khe kose mdei no brang pho no. Abo dei khe ye ongmo ni loge no miya 3 tarik ni sal wo khe engineer, SDO, contractor khe school ni master staff pho no tong khna ou. Bo zaga rao no berai nai ye krungha krungnoi zaga brang bukhaoh nai ha. Khe aro le thik no tong hing brang sa ye no. Khe bo tre le nang ya, jang le pah no. Ar no tong stong hing salai mi hing khupo mai ou. Khe aro pho no ang abo no mani mai ya ong ye tini phuaing yo chung phai ye naimo ni loge khe bo dei khe mai ha. Khe brang nang ya hing sa pho no ang brang no seni saing ha, seni ri ra di. Seni se brang wo touh mai mi se kroi bo dei khe se kau sa thanng ha. Khe a sondeho mai ha, je pho abo se ri rao ya hing no. Seni saoh la sing rtuh no mai ye, touhkhaoh khe bo dei khe proman mai phi ha. Khe ong mi ang bo proman maimo ni loge no tini contractor no pho no call khe phi ha, usi bung pho no kose phi ha, asa kma khe mai ni je ongmo le ong nai kta khe no bukhaoh nai, abo hing ye taoh kose tong. Khe ong mi kose haing pho no usi ha brang tre bekhe hamya khe phinang no, abo ni baoh ye naichom ye, nai ye sa man baoh ye chung chesta la tong. Khe taoh ro krungha ya tre zaga wo pho no bo bini kam tong ou, abo kam no pho no ang taoh thanng nai nai, nai ye aro ni brekhe jora hamyama proman mai no, abo no nrao buskang tui nai, aro mi nai ye tong di, ang aini bo YouTube channel dei nrao joto no phnuh man baoh ye saohthai nai. Asuh no hambai. Hamya ta mai di hing khe, nai di hing khe, ang le already se naipai ha, naipai ye se ang bung no khe sa khe, taoh khe ang sa bung no bo le kma khe ye sa khe,